Uria urari minista wa urimi na ndithia na uria wonanitie wiru bwawe bwa gucwa ungavana 2027 Meru niwe Mithika Linturi, na ariungite kanisene ya AIPCA Gitimene, gicigo bunge kia Buuri, na arionekete kwonania kuinyirwa kwa Mukenya ni thirikari. Linturi augite ni akwirira mono niuntu we na Gachagua betikirie Ruto batonya thirikarine batina kiama, na ikio gitumi bakumarua umwe kwa umwe, na nandi we atina ngugi, kwou 2027 akeja kuromba Amiru bamwikie ngugi abatungatire ta ngavana. Muthuri Muriuki ni agutumenyithia cio. Nari. Indi ni mbiyite public participation. Mbiyite kuigua maoni yendu, kenda ntuku erua ri, bumbira bau bura bukwona mantu yaita ndene ya Miru ii, kwethira nibu bukwona ya kibua kana ya tibui. Uju nandi ni uria wari minista urimi Mithika Linturi akinyite ntere cia Gitimene. Ni kiria akuuga nandi ni kwaraniria na akari nikenda amenya uria nyongo irumite. Indi amwe na bubu, Mithika Linturi akiuga mantu ndene ya kaunti ya Meru jatigwita bwega uria jabaterie. Ii, uu ndamakire mono, ndikwija icio utuku, mantu ntona milele ringi. Ukurukira Mutindwa, the only town ingi ibwiri kwithira i city. Kuuma Nairobi wakinya ni Meru, ingi nanga wita Addis Ababa na aria Ethiopia. Ngatima intuma imundu utuku kinya thaa iria ciagana utiri. Ndakinya nderwa ara itimbini. Nderwa iria mithika au. Ndauria ni mbiu mithika iria. Nderwa kwaire ni mwanki icho kwi kwaya kwathira. Na gwi kuya, kinya ngari kinya imwe ekwona wita wikia ruuji, yoria mwanki, gutiyo. Antu abeta baikunda ruuji na mata, vu, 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 baita bakienda cia kuria mwanki, baita utaa kathita. Kweli? Akiuga akari ba Meru kwa miaka iu iri nandi, ibabwiri kwithirwa bathimite na kwona utongeria buria bwiku butikubua. Meru ni yeere laughing stock. Meru ni yeete laughing stock. Ka nkwenda uburomba, tubungwatie na tugwatanire tu restore ishima ria Meru. Murungu e mbere, na atwikite, na tugwatanirite, thina iria cii ndene ya Meru tukaithiria. Tukathiria atia? Cibitari na undi uria nontu endi bukuba kina Kichangasa. Antu betu ibagwita cibitari bakaewa ndawa kana utisi nao. Muntu sawasawa, ndaitari baumba gwita mugomo ntuku 64 kwina muntu wina kiao kweli? Kayethire yai funzo kwetu na wale wengine watakaokuja. Nontu ukiija kwirwa mostly utiitikia. Riu nucionerete wengwa. Kura yakwa ngavana ni niretire. Sawa sawa. Na riu gwagitongi undetera ngavana i? Ungi tu. Kura ya 2027 ndiraere Mithika Linturi. Na i tontu batu turaa tuthiki nyuma mono kirue nari. Ndenda utongeria antu. Kiria ndi na aja, kitu turote thirikari na iwe kitete ata? Ti sawa sawa? Na ndatega njira cionthe iria itegawa, mizani yonthe ndathima. Inkwona tukethirwa twina Mithika ngavana. Na ibuje ntitangatanga ati? Eh? Na umba bungwe ndatara masabu, tontu ibuje ntara masabu. Indi amwe na bubu, auga kiria kina bata kagita gaka, ni gutigira atongeria bonthe bakwija amwe na gucwa njira iria Meru ikethwa ikigikanua, nontu mwankira nandi ariuga atongeria ba Meru batikuthikirika. Lakini ni lazima twibange bwea. Twibange ii? Twibange ii? Mantu ya kwirwa, gwikirwa ngarine cia arume bangi, gwakinya agwitite nusu ukerwa uma, tinuka, ita bila kinya, yani gutina anything, itue baatwi ita riu riukuruka rendi. Na antu ibamburia niuntu ndauga yoro inkurigireti ati tutasainire agreement. Ndirikire tutasainire agreement nontu itwetikirie rahisi mono. So itwetikirie tukiuga muntu aticenjia abadilikire ati ati. Nukwigua? Na experience ya nkubwira ni atiriri, kinya cabinet ikwingwa. Ikuthithia atia? Muntu usainite agreement wina kiama atengwa. Nontu kiama kiria ibetikaniritie gikaria miaka 5 babangite thirikari. Ikio untu Mutua nachokere, Mudavadi aikuo, Justin Mudavadi ANC, Mudavadi, nani, Speaker Muturi wa DP, Mutua ni chapu chapu, Wetangula noe speaker, na inya abunge bawe ibathatu ndene mbunge na Ford Kenya ewe, ukea wita Kingi uti mubunge ari, noe speaker wa Senate, na araura Kuria, ketawanga, ketawa kiama kio kingi bani nyete kubibika, nukuba. So, Amiru batu na kura milioni 1. Amiru twina ayumbe basapota thirikari, ayumbe 12. Kuna heshima kweli batu tikwirwa nafasi? Ende babwi. Gwita mbere tukaria na atongeria baba bangi bonthe. Tumebura twacwa ngari yetu batu twingwa na tukaigua tukwirwa no kabila. Guti into ya kiu. Kwethira kubaa no kabila tukendelea kwabo. Eh? Lakini tutatafuta ngari ye. Nkuruki ikarikwa na muthenya jwa igoro, Mithika Linturi nararitie mono mantu jaria Rigathi Gachagua ukurukira, akiuga untu bubu butibati. The kind of mob justice that we are seeing is on another level. So the speed ya kunyonga mtu akiwa hospitali imeniacha mimi nika, and that's why I'm speaking, because I shouldn't be speaking. Lakini tukarega kwaria ri, nu ukaria? Mea bambiyire antu bakira. Riria bambingire, uti muyumbi waria, uti muntu waria, twakira. Riu bakwiyira urongi. Ura nwariwa ri, twarega kwaria thaa ii batiira antu bonthe na finally twinthe tuthire, kana ni atia antu betu? Indi kaba tukue tukiaracia, kana ni atia? Na aria tukauma Kenya iri, twone muntu atutetera. Ndenda bukire Murungu ura uri iguru. Nuu umba ututetera? Bonthe baete praise and worship. Kana? Nuwenda kurita music? Mwalimu arungama mbere. Akauga ugeni, do. Re. Ni wajumbe betu bakarikwe na ara parliament. Kuringana, berora enio, bageta bakagira atia? Berora enio, bakagira atia? Atubere tutiurirua. Sawa? Twambirie ucwa utongeria bubwega, utongeria twitanite nabu, na mbuga nandi bukambiria ubwona meto. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, mutuji wa Kangangi.